Ta edali adat sidbito tadonya ake maksid mebagotat jeje tempat kabeh lahe anu ji tempo yang ji tempo mak butat ganje tapi dum di Aceh but langkanyo ka terjadi akidah dan lambadan pergaulan ngenjahi metamah lem narkoba pehancur generasi. Nah yang pegadro Allah di Aceh nyokalahe pegadro Nabi Isa di Aceh nyoka terjadi menyeke ulama siddi tejud pe Yahudi nyo pengikut daje hala darah ta semati nyokan haba kegurang haba nyoka terjadi nyoban ka di Aceh sita pre bala Rabbi bener jaga anu nyawahi poma dengan ayah bener peturi Allah ne paso iman lam dada ne karat sikula sampo hanji turi daya betat ne pebeba anu pergaulan ne jaga betu makot ke Allah azab tat urut tema be gara-gara anu Mesir lam nuraka pulam HP me Android rata sago nyantu kang pehanco tuha muda bak jamenyo pulam Facebook hanji turi drone nalako asai megaira kamo agam sid metampo kan hanju ta megaul tapi buta jaga dro lagi kun Islam be kun syaitan peturut dro kasep dalam masjid bele tiup budo nyanyo jami ta akhirat ke pangkai tanyo tanyo yang ga Tuha pumu cewek tan legi go lupa raya dosa ubud jahe kana lako menan citanyo agam be muda adro anu kana lapan be klep matangan ka putro lun pegat syairnyo kan kedro ne bohate be le tahai bala tahai gempa sabi jaga roh taulan jaga Islam bohati bekang persiapan tasambut perang Ba'al Mahdi.